Þá sagði Jesús þeim dæmisögu það hvernig þeir skyldu stöðugt biðja og eigi þreytast. Í borg einni var dómari sem hvorki óttaðist Guð né skeytti nokkurn mann. Í sömu borg var ekkja sem kom einlægt til hans og sagði: Lát þú mig ná rétti á mótstöðumanni mínum. Það vildi hann ekki lengi vel, en að lokum sagði hann við sjálfan sig: Ekki óttast ég Guð að sönnu, né skeyti nokkurn mann, en þessi ekkja lætur mig aldrei í friði. Því vil ég rétta hlut hennar áður en hún gerir út af við mig með nauði sínu. Og drottinn mælti: Heyrið hvað rangláti dómarinn segir. Mun Guð þá ekki rétta hlut sinna útvöldu sem hrópa til hans dag og nótt? Mun hann draga að hjálpa þeim? Ég segi yður, hann mun skjótt rétta hlut þeirra. En mun mannssonurinn finna trúna á jörðu þegar hann kemur? Jesús sagði líka dæmisögu þessa við nokkra þá treystu því að sjálfir væru þeir réttlátir en fyrirlitu aðra. 2 menn fóru upp í helgidóminn að biðjast fyrir. Annar var farísei, hinn tollheimtumaður. Faríseinn stéð fram og baðst hannig fyrir. Guð, ég þakka þér að ég ekki eins og aðrir menn, ræningjar, ranglátir, hórkarlar eða þá eins og þessi tollheimtumaður. Ég fasta 2 í viku og geld 10% af öllu sem ég eignast. En tollheimtumaðurinn stóð langt frá og vildi ekki einu sinni hefja augu sín til himins, heldur barði sér á brjóst og sagði: Guð, vertu mér syndugum líksamur. Ég segi yður, tollheimtumaðurinn fór heim til sín sáttur við Guð, hinn ekki. Því að hver sem upphefur sjálfan sig mun auðmýktur verða, en sá sem lítilækkar sjálfan sig mun upphafinn verða. Menn færðu og til hans ungbörnin svo að hann snerti þau. Lærisveinarnir sáu það og átöldu þá. En Jesús kallaði þau til sín og mælti: Leyfið börnunum að koma til mín. Varnið þeim eigi, því að slíkra Guðs ríki. Sannlega segi ég yður, hver sem tekur ekki við Guðs ríki eins og barn, mun aldrei inn í það koma. Höfðinginn okkur spurði Jesú: Góði meistari, hvað á ég að gera til þess að öðlast eilíft líf? Jesús sagði við hann: Hví kallar þú mig góðan? Enginn góður nema Guð einn. Þú kannt boðorðin: þú skalt ekki drýja hór, þú skalt ekki morð fremja, þú skalt ekki stela, þú skalt ekki bera ljúgvitni, heiðra föður þinn og móður. Hann sagði: Alls þessa hef ég gætt frá æsku. Þegar Jesús heyrði þetta, sagði hann við hann: Enn þér eins vant. Sel allt sem þú átt og skipt meðal fátækra og munt þú fjársjóð eiga á himnum. Kom síðan og fylg mér. En hann heyrði þetta, varð hann hryggur við, enda auðugur mjög. Jesús sá það og sagði: Hve torvelt þeim sem auðinn hafa að ganga inn í Guðs ríki. Auðveldara úlfalda að fara gegnum nálarauga en auðmanni að komast inn í Guðs ríki. En þeir sem áhlýddu spurðu: Hver getur þá orðið hólpinn? Hann mælti: Það sem mönnum megn, það megnar Guð. Þá sagði Pétur: Við yfirgáfum allt sem við áttum og fylgdum þér. Jesús sagði við þá: Sannlega segi ég yður að enginn hefur yfirgefið heimili, konu, bræður, foreldra eða börn vegna Guðs ríkis án þess að hann fái margfalt aftur á þessum tíma og í hinum komandi heimi, eilíft líf.
Jesús tók þá 12 til sín og sagði við þá: Nú förum við upp til Jerúsalem og mun allt það koma fram sem spámennirnir hafa skrifað mannsoninn. Hann verður framseldur heiðingjum. Þeir munu hæða hann, misþyrma honum og hrækja á hann. Þeir munu húðstrýkja hann og lífláta, en á 3. degi mun hann upprísa. En þeir skildu ekkert af þessu. Orð þessi voru þeim hulin og þeir skynjuðu ekki það sem sagt var. Svo bar við, Jesús nálgaðist Jeríkó, að blindur maður sat þar við veginn og betlaði. Hann heyrði að mannfjöldi gekk hjá og spurði hvað væri að vera. Var honum sagt að Jesús frá Nasaret færi hjá. Þá hrópaði hann: Jesús, sonur Davíðs, miskunnað þú mér. En þeir sem á undan fóru höstuðu á hann að hann þegði. En hann hrópaði því meir: Sonur Davíðs, miskunnað þú mér. Jesús nam staðar og bauð að leiða hann til sín. Hann kom nær, spurði Jesús hann: Hvað vilt þú að ég geri fyrir þig? Hinn svaraði: Drottinn, að ég fái aftur sjón. Jesús sagði við hann: Fá þú aftur sjónina. Trú þín hefur bjargað þér. Jafnskjótt fékk hann sjónina og hann fylgdi honum og lofaði Guð. En allt fólkið sá þetta, vegsamaði Guð.